Samoai, o maia, tātou tapua i le tua i le nea pia. Iwi ia tu ia o tau i le alii, ma ia wha manu i lona suafa pa ia. Ia alalanga le lalolangi uma i le atua, ma ia wha manu i lona suafa pa matu. O le tatalo mo le anganga pa ia, tātou wifo ma tatalo i le atua. Le atua ma manae lo mātou tupu silisili, o mai lo a inga, o lo nuu ma lo atu nuu, a o lau whanau whaatua tua uma i le nei fiafi. Se o mātou si le vi inga ma le whaafetai e le au noa i la ua fiu. Au asa e tau sia sa moa, au whenga iai ma tiu te ese i le nei asu. E pangala valea, mātou te langona lava, no mātou whaatau waa, ma le mativa wha le anganga i o ruma. O mātou muai whaatou ngātua i la u fio. Fio mai ala i loa nganga pa ia. Si wha pa ia la mātou tapua inga nei. Ina i o mātou whai ai le nei sau ninga i le awa ma le mi ngāo e tau ai. Mai ai iwa tuai mea umai le wha silisili ina o lo suafa e wha wawau. O mātou te talo, e ala tu le suafa mamaro Yesu Keriso lo mātou ali i marwhaola. Amen. Marwhaitau ina tus pa ia, tusi whiwhiria mo i tātou le nea fiafi o mau mai whenga inga fau. Tusi a iuta, o te whaitau ina, le whai upo e 5, se whangata mai le whai upo e 7. Tusi a iuta, o te whaitauina le whai upo e 5, se whaata mai le whai upo e 7. Whaafonga maia o awhionga pa ia le atua. O te whia whamana tua tu fo ia te outou le mea na outou iloa na mua. Na whaola ina ele ali le nuu ai le nuu ai kupito. Ai muli muli ane ua whau batia e ia o e na le whaatua tua. O angeru fo i o e na le tā ofilo la tau mamalu. Au au tu i la tau le mea sa la tau nofo ai. O tau fia ia i no tanga wha wawau i lalo le pongsa. Si au o i le wha masinonga o le aso teli. E peo so toma makomoro. Ma ai sa vanga iai. Mo whaita anga e peo i la tau. Ma muli atu i tu ina nau ese o le tinu. O lea watu mai ai i la tau e whai ma whailonga. O whaasala ina i lātou i le afi whaababau. Ia whaamanuia mai le atu ala o tātou whaitau, whaalongolongo i nise o ana awhionga paia. Mai atu maula na awhio le vi inga nei o i le whaababau lava. Amen. O le launga i le suafa mamaro o le atu al tamā, le alo ma le angang paia. Amen. O maua le matua le launga ma le tusa tātou whaitau ina le nei afiafi. Tusi a iuta, ua uwhao ngā ina le whai upo e 7. Whaafafonga o te toi whaitau ina. E peia so toma makomoro, ma ai sa vanga iai. O whaitaanga peio i lātou, na muli atu i tu ina nau ese o le tinu. O lea watu mai ai lātou e whai ma whailonga. O whaasala ina i lātou le afi e whaavavau. O le manatu au tua launga lea fiafi, tu sai mar whaasinonga le tu se lau tamu whaile nei vai aso e whaapea. Ia manatua e i uwale tu ina naunga. Ia manatua e i uwale tu ina naunga. O le tusi le nei a yuta, o se tasi le o tusi puu lava i tutono le kānona le whenga inga fōu. A le tasile ne o tusinga o lo whaatulanga ina mai le tau whai unga le tuspa ia. E ui e le o le taimi, ma aso ia na tusia ai nei tusi. O iuta, watalia lau tele lau se su e le tuspa ia. Whapea mai o le uso i a koko.
Whapea mai foi nisi o le uso tau whea ngai o Yesu. Pa ua mauti noa ala na tūsinga. E pupu lava. Ai se tasi ne o tūsinga, o whai ngō ina o mata upu sili ala auto ina. Lea ua whata oto mai e taula iai mata upu sili o tuspa ia. O la ngona o le au ngāta mā, na la tau whaakano na ina tuspa ia. Ina ia se i whaata oto mai nei mata upu sili ala auto ina le kalesia. Pe taula iai, tala al whaola tanga ma le alofa tū noa o le atua. E moni ai le upu, e iti, ai ma ini. O le au a tātou tala noa i le whaai unga o le tuspa ia. A o le newa toi la langa mai, e yuta le tasi o mafuanga, na toa sā ai le atua ia Israelu, i o na pō le whenga inga tuai. O le toi whawhangu mai a yuta i le au keusiano matangata whaatua i nā o na pō. O le tau a mata ai o le lotu e ka le sia keusiano. Na ia se i moe maa natu. Ma tā pena le tangata. Mo le maa loe whaavavau o le atua. Au se tasi neo whaafita uli sa lilo fia ai le lalolangi nao na pō. O tu ina naunga o le tino. A fesili ane o atu ina nau. Sa mo ai. O tu ina naunga o whaatinonga e le talawhea ngai wa nau iai le loto tangata. Ma ua ave iai le whaamua. Ai ua whai maala ya wha, ina ina ngā solonga le soifua ma le ola. O tu ina naunga, o le whai taanga ma le ola so ona whai o le tangata. A le ua ngalo i whanau. O na whalongo i lea o a ia mātua. Ai ua nau le loto, le manongi le anga. Ma le manongi o fuala au whaasaina wa lilo fia ai Samoa. O sa wanga ma upu so ona lafu. Wa vea ma mafu wa anga wa whano ai soifua. Wa mau wa yola o nisi o tangata. Una wa nau wari tangata i mea whaafia pia lona nei. Ai ngalo ai le tau alanga le tala lei le aso ma le aso. A ole o ngā tutonunga le mu le o tu singa yuta. Ina ia toe whawhangu. Le tasi leo mafu wa anga. Na o ai le maa laia i aso toma ma kumolu. Si la fia le leia le tustala, o le taimi lava e tā ua iso toma makomoro, lo na winga o le whaatusa o le maa losi o le tuina nau o le tangata. Ai maiso le uwale na o iai, ina ua o mai le tu asa o le atua. O se toi whangu foi lea, ma o se whama natu lea le tala le leimo o e maa uma Samoa atoa i le nei asu. O lea tu alalo mai lava le whamoe moe o le tala le leimo le lalo langi ke usiano. Ia tātou manatua e wale tu ina naunga. Tā lofa i soifua ua mau i sau wanga ma le ola so ona whai. Ona ua se la tātou whaamua. Ua ngalo iai tātou ona fesili ane, sa ili ifu. O le ase tali o le whaafita ua. Aua nau lava li tangata, e whaatau nuu lona nau ta inga. Ai le o le fina ngalo lea o le atua. E alanga pea le tala le lei mo tupulanga o Samoa. Mo sawa lava suinga o le lalolangi. Ma mea whaafia o lo momoli mai ai. Aua ni a vea o tātou talavou. Ma le maa losi o le pule so ona whai. E whai e tuna naunga e le talawhea ngai. Talo whai. O tu ina naunga nei whai mai le tu alalo to ina mātutua o le mata upusit sili. E hi uvale lava. A o le sa tauro Yesu. O le la au na vea mai unga o le tangata sa so ona whai ma le tu ina nau i vai tau a pūlenga Roma. Ai ua maliu a Yesu. Ma ua vea ma sa tauro o le wha o le tanga. Mo whai ei tātou ma tangata o le mālo e wha avavau. E a whai tātou te o ese mai tu ina naunga o le nei ola. Ia tu mau i le atua le vi inga. Le i o i le wha avavau. Whaavau lava. Amen. O le a tātou vi i le atua i lona vi inga e iwas furumatas. Iwas furumatas i le vi inga o le atua o le a tātou pese.
O tātou tārsanga, o le talo le whaafitai, whātou e senga, ma tu ina atu nisi o tātou manao i le atua. Tātou wifo, matatalo i le atua. Le atua o Samoa, ma le lalolangi atoa. O le atua o le alofa, ma le alofa muti vale umalava la ua fio. O lo alofa lava lea ua whaalia ia Samoa i le nei aso. A wasa whea ngai lo wati nuu mati u te whai. Tofu lava i mātou ma wha moe moenga sa whea ngai ai. Ai le ngata i lea o wala awina ese wa e to tofi ai lo mātou wola. Ua malolo mai nisi o lau whanau whātua tua ina ua pole nei aso. A lo tu mau pea lo walofa i se o mātou atunu nei. Whawhetai i lau taita inga. A o tāle ni maanga wa e whata maa ai ngai nā ilo mātou wola. Wa le whaatino ina o mātou wala awina. Whapea fōi o so se awa unanga wa e to tofi ai i mātou uma. Mātou vi ialo wanga le lei a Samoa maluta mau a inga whaasoa mai lo mātou wola. Ai mai seo ati nā ese, wa whesoa soa ni le ati nā e o mātou atunu o Samoa. E ui lava i le lutia i le lalolangi suinga o le tau. A o le pepesi mai o wha mai ese. A o lo malutia pea Samoa i o wa ao anga le lei. Mātou te whawhetai o nau a fionga pa ia. O whai lea mata iala i le malanga whare tua Samoa. Ai ua tō matau ina i pea le fōlau ngā lau whanau tua i le lalolangi. Vi ia le ngaluenga mana loa nganga pa ia. Ua tūmu musu mai pea i taimi e whao so ina i mātou i tuina nau ngā le ola. A o le whawhetai siri. O le whaolatanga na whaia e la ua fio e ala le soifua ato atoa lo wala pelo Yesu Keriso. Whai maala mātou te sao i le ola e whaavavau. E a whai mātou te whaatuatua i la ua fio. Tu mau i lau fio le vi inga nei e o i le whaavavau. Le atua mi o tonue. O lau a fio e tonu ma ato atoa u whaamasinonga u malavu. Na e alofa ina Samoa i le alofa ato atoa o lau a fio. Ai pangala valea, wa vea pei mātou ma whanau a le angasala. Ma wana nau o mātou i loto i whainga ma au ala li ti Apollo. Ma ua manu malo ai li tuina nau lo mātou wola. A ua ngalo ai o mātou wala wina wa e tutofi ai mātou. Le atua lo mātou tamā. A vea ia le maliwa lo wala pelo Yesu Keriso i le sātauro. Wha mangalo ai Samoa. Ma ia vea se ai mātou uma mai tuina nau ngale ola nei. Na ia salamo ma le wha maoni ma fo i atu i la ua fio. Le atua alo whai, alo whangia Samoa ma ona taitai. O taitai whale malo, taitai o e kālesia, o whaurulunga o so se whala potopotonga, pule ngāli ima whai pule. Ia taitai ina pea Samoa i le file mua o la ua fio, o wase manuia o tangata nuu i le lumanai. Alo whangia o nāti na ese. O fuafuanga ma por kalame ese wase manuia o Samoa. Alo whangia e la ua fio. Whamanuia iau tangata nuu. A mata mai sewa o pito matua si o lava ina ia mātou whanau. Whamanuia le whangai iau whanau ma o onga le netau sanga. Ia whaatonu whalau pēa la ua fio i por kalame whale awa onga. A wale whawhanga ina o whanau a Samoa i le poto mai la ua fio. Whaatasi mai la ua fio i fufuanga uma. Ma whaatataunga wale lumana i manuia si o mātou atunu. Ma ia musu ina pēa o tangata e loa nganga. Ma ia savali pēa i le malama o la ua fio. Alo whangia le whainga malo longa Samoa le neipo. Pui mai la u fio matai mai a te mātou. Ala whai ai mātou i le aso mua.
o le vi inga e tu mau I la ufio. O ia mātou te talo. Whātasi matalo le leo ai le loto le tangata la vaia. Ia whaia pea lo fina ngalo ai le o mātou loto. A o le manuia ma le file e mua la ua fio le atua le tamā. Ma le alofa sitiri eso Yesu ke risoro mātou whaola. Ma le maaftanga le motu sia ma la ua fio nganga pa I ai. Tu mau mai lunga o Samoa ma le lalolangi atoa. Nei e o I le whaavavau lava. Amen.